Чем мин видео отсюжим мин? Одновременно видео негде сюжетки. Мен видеога да түсүрүп жүрмүн да просто сого. Глобус говорит? Где он глобус? Тоқсан алпыс тоқсан. Е, бақыт Эй, надо ортага тұрсын. Че, наоборот, наоборот. Бәсе, артын өрек жылға. Бәсе, қарақой, ең кішкентей отыр. Еще, дәлге тұрмаған ғо. Мен деп, тоқтамай түсіріп жүрмін ғой, мен сол ғой. Қоймай қойын деп, целый бір видео шықсын деп адырмын ғой. Анық тұрыңыз. Екі үште анық ұр. На бейт қазір, бейт қимылы, тұр үстіп шығады, қимылдамай. Неғы ванеға бармай атыр? Жүгерім аяғы ұрып. А? Жүгерім аяғы ұрып. Жәйлі, бара берем мен. Ассамблея народа Казахстана. Казахстан халқы ассамблеясы. Рухани жаңғыру. Фонтан.
көне Тараз. Көне Тараздың астына түсіне көне Таразды. Бүйте бір тұр. Е, қорсай бір түсті. Бақыт көл, мен түсір бөш ма? Ай? Мен түсір бөш ма? Ай, көне Таразға ма? Е. Сөп, маң қарашын аны. Қарындасың өстеп түстісім түспе? Е. Просто қаз видеоға түсір батыр да бақыт көл. Е, е. Ана наны бассаң? Е, білем, ол білем. Түсіре береді. Аха. Мынай бар жүгір түссей сөртке. Тұрай ма? Иә, дәл ортаға қарай тұрсай. Ал бір, екі, үш. Қолын көтер, Мерей. Иә. Дәдір. О, сөртке түсіріп қатырамыз ғой. Ана видеоны үшін қоймасаң болады. Жоқ, видео түсіп жатыр. Ал, тұрыңыз ал. Қызым сөйлеп кетпейді, түсіп керек. Иә, 1, 2, 3. Көрдіңіздер ме? Өстіп қазір. 1, 2, 3. Мә, Мерей мен түсір. Нан басып, нан басасың. Жүрсіз бара берсің мен. А, сөйтесің ба? Бит тұрай ма? Бағып сүрер. Не істеп жүрдің алар? Көне Тараз әлемі. Прикинь, түсіріп алдың. Түсіріп алдың ба? Секірші қат. Мен де түсіріп алдың. Түсіріп алдың. Бұлай түсі көріп қойдың. Бір, екі, үш. Мен түсіріп алдың. Түсіріп алдың. Қаны горка? Ана мен айтты, ғана горка деп тұрған. Бұлдыр ғой. Елдерді не аласың олар? Әркім өзі қыдырып жүр. Иә. Кім қалай демалады, ешкімнің несі жоқ қода. Шаруасы жоқ, иә. Каска ғой, иә? Иә, каска. Каска болғандан да не болады? Шлем. Е, шлем, арба. Ау? Сіз бір көзіңізді бүйтіп қысып қоясыз ғой.